Untuk dunsanak sadonyo, jan lupa Mulifa Channel di-subscribe, di-like, rancak bana. Lasu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Dafan Mulifa di Mulifa Channel. Kita menuju lokasi syuting yang masih dirahasiakan. Di sana juga ada Bang Bopak Castello. Di sini Pak Ken Pialau. Ya, selamat siang. Pak Ken Pialau, MC, Yang tak asing lagi. Yang tak asing lagi. Kok protes-protes lah ya? Kita ngobrol-ngobrol sama Pak Ken. Boleh, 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 boleh. Pak Ken ahli bahasa. Bahasa Minang. Bahasa Minang tu apa ya? Bahasa Melayu. Tu? Bahasa Indonesia. Tu? Bahasa Perancis. Bahasa Perancis tu nak? Bahasa Paris. Pariaman sekitarnya. Ah, kalau bahasa Barat, lain sedikit. Kalau Sedikit lah. Sedikit maksudnya, seketek-seketek itu sedikit. Kalau nasi, bahasa Inggrisnya apa, Ken? Ah, nasi bareh. Eh, bareh tu jadi nasi ya. Nasi, nasi aja. Nasi bahasa Inggrisnya rice. Oh, rice. Oh, bahasa Inggrisnya, ya. Kalau panjang, panjang ya? Panjang, long. Long. Bang, kalau nasi panjang? Rice long. Lontong. Long rice. Lontong. Pak Ken tu penyanyi Minang senior. Balagu je lah, Pak Ken. Ah, mungkin lagunyo nan kini nan agak populer. Ah, tu. Ah, Lamak Kata Sampai Rakuang kan, ya. Sesuai dengan kehidupan awak. Sesuai dengan kehidupan awak. Kadang-kadang awak pai, Iyo, awak singgah tampek kawan, keceknyo mamintak bagian, eh. Mintak ajo, padahal ndak dah. Padahal awak dek taragak dinyo. Taragak dinyo. Yo, kok ka mintak, nah, mintak saketek. Tapi kalau nasi makanan awak ndak dah. Hah? Nah, sarupo tu pikirannyo dah. Lain ndak, eh? Lain ndak. Lain ndak. Awak tahu. Sia? Awak? Iyo. Awak, awak lari, eh. Awak. Ya, tahu lah. Jadi, Ndak, ya, lagu je lah, bukan? Dek harato mangko den jauah. Kok di situ? Hah? Kok itu? Ya, dek Lamak Katan Sampai Rakuang. Iyo. Dek karano awak maliek-liek urang. Kayo-kayo lah. Ah, iyo, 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 iyo. Itu sengajo nak. Oke, sebuah lagu dari Pak Ken tanpa musik, Lamak Katan Sampai Rakuang. Musiknya mana? Tapi tanpa musik. Oh, tanpa musik. Oh, iya, iya, iya. Satu, dua, tiga. Kok kayo-kayolah surang, alun tantu denai maminta, usah Tuhan buruak sangko, denai hanyo singgah sajo. Asik. Asik. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamaian, samaso dulunyo. Mangko tapi jalaman Tuan. Asik. Ah, masuk Arif Fatna. Kurang kayak astaga. Usahlah kayo Tuan banggakan. Asik. Lamak iyo katan sampai rakuangan. Ya, samo-samo. Apo guno kayo balinda, punyo urang punyo awak, jauah dari dunsanak. Bialah ndak bapitih, tapi asa lai babudi, paguno dalam nagari. Oke. Mantap. Yang penting paguno dalam nagari. Yang satu, kalau nak terancak dia. Ya. Ndak ado guno kayo, tapi ndak ado paguno dalam nagari. Bara pakai? Iya, iya, betul. Bialah awak bansaik, tapi pandapek awak ado dalam nagari untuk mambangun nagari. Betul. Tapi awak enjoy, ya. Enjoy. Enjoy. Walaupun enjoy. Asnya. Walaupun ndak bapitih. Yang penting enjoy. Pitih ndak ado, kepeang ado saketek. Ya. Saketek ado lah. Pitih dek kepeang kadang-kadang babeda lo, gimana? Beda nak. Ya, itulah. Itu gerbang tol Cisalak. One, one tu ciek nak. One tu ciek. Ciek, satu. Kalau duo tu two. Duo two. Kalau go tu pergi. Go, pai, pergi. Kalau dog, anjing. Oh, iya. Kalau pergi anjing, 2121, 21. Pisang. Artinya, godok tuan-tuan banana. Iya, iya. Mantap. Godok. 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 Jan iduik wak sia malawak. Iya, betul. Ya, sama, iduik harus serius. Harus serius. Harus serius. Hidup ndak boleh Waktu karajo, karajo. Waktu, anu, istilahnya, waktu anu, anu. Iyo, anu lah gitu. Ya, maksudnyo kan ado waktu istilahnyo bagadang ati, Pak. Walaupun ndak pitih kayak, tapi kadang bagadang ati. Iya, yang penting gadang ati. Ha, dia nampak ado urang dah. Ya ndak? Ya. Itu sebuah motivasi dari Pak Ken Pialau. Pak Ken banyak dek Pak Ken ko nan nyo lewati sana. Oh. Ya, Pak Ken, ya? Iya, betul lah. Dari kesulitan ya, Pak Ken, ya? Oh, luar biasa. Sampai kuruih kini gapuak baliak. Sampai kuruih tu baliak gapuak. Sampai gapuak baliak. Ah, iya. Alhamdulillah, Pak. Kuruih bukan karena ndak makan, Pak Ken. Bukan. Mungkin ada faktor lain. Faktor lain. Itu nan paling harus dijago. Jangan sampai terjadi. Istilahnyo, lebih baik awak tu mencegah daripada mengobati. Iya. Ha, mencegah. Kalau kurus sendiri itu kurus sendiri ndak apa, asal jangan ngurusin orang lain. Betul. Ayo, itu menjadi Beda arti nih. Iya. Ngurusin orang lain, dia kurus sendiri. Betul. Jadi kalau waktu ngurus orang lain, bilo waktu jo awak sendiri untuk muruih gitu kan? Padahal bisa gitu. Ngurusin orang lain tu ndak kuruih-kuruih urang tu. Urang lain dia diuruih itu, tambah kapuak urang. Iya, ndak kuruih. Iyo, kanyan dia diuruih ya. Aduh. Oke, jangan terlalu diambil serius tu sana. Ya. Pokoknya tetap pantengin terus di Mulifa Channel. Nanti Pak Ken Pialau akan buat channel juga, namanya Pialau Channel. Pialau Channel. Insya Allah. Mudah-mudahan melebihi dari Atta ya. Amin. Atta. Atta, Atta ya, Atta, bukan Atta Halilintar. Oh, Atta Halilintar. Ya. Atta. Kalau awak, Ken Pialau, patuih. Halilintar, menyaingi Halilintar tu patuih. Patuih. Pialau patuih. Iya. Sabananyo Ken itu ado panjangan itu. Ken. Ken, bisa. Canon. Bisa. Dah. Canon, Canon itu artinya ada senjata. Perang, ya. Senjata Canon, ya. Kalau di musik namanya beraturan. Kalau kita nyanyi gitu ya, ada aturannya. Betul. Yang vokal, apa, backing vokal. Oh. Nah, yang beraturan. Oh, berarti itu Nah, Canon. Kalau di senjata namanya Canon itu meriam. Canon. Iya, kalau padusi Basoka, basoka meriam. Basoka meriam, basoka meriam samo. Oh. Kalau di padusi namanya meriam, seperti Meriam Belina. Meriam Belina. Tambah lah dia. Iya. Iya, kalau awak kan dia laki-laki kan jadi Ken, Canon. Ken meriam. Canon. Oh, iya, Ken. Ndak pandai sebut. Jadi kalau laki-laki Canon. Oke, Canon. Kalau padusi meriam. Meriam. Nah, Meriam Belina. Berarti Canon Belina jo. Ya. Nah, pasangan si itu, nah. Seharusnya pasangan itu. Pasangan meriam. Cuman awak namuanyo, namuan. Bu, Pak Ken, caliak, Bu. Awak namuah je, tapi inyo namuah awak dah. Iya, iya. Samo-samo kareh. Samo kareh, nah, inyo meriam samo meriam kan. Iya, samo-samo kareh. Inyo kareh, awak kareh kayu, inyo kareh kingga. Awak kareh karengkang. Aduh. Oke, kita udah sampai di tol, Pak, ya. Ya, betul. Sebentar lagi keluar dari tol menuju Taman Mini. Tapi Politik ini bagus, Pak Ken. Banyak orang saling menghujat, saran Pak Ken lagi, ya. Kalau awak mungkin dek karano dia orang entertain ya, Van, ya. Iya, iya. Jadi waktu mungkin di hati mungkin ado pilihan salah satu. Iya, iya. Cuman kalau untuk awak tu ke umum, awak ndak bisa mengatakan awak iko, iko ndak. Iya, iya. Dek karano apo? Awak samo-samo manusia. Iya, iya. Nah, urang tu manusia, awak manusia, manusia juo. Tapi alun jadi lah. Alun jadi kayo. Masih ka baru. Tapi mudah-mudahan lah. Banyak lo kan seniman-seniman awak Jakarta tu kan kareh bana lo ka sesuatu partai. Kalau babeda se saketek bully sesamo kan. Yo, betul. Itu nampak dek awak tu patang ado kejadian di Facebook, padahal sesamo cari makan, sesamo di musik. Sampai keluar kan, nah, sampai keluar dari WA grup. Grup WA. Kan sayang bana tu lah, kalau dijalin hubungan. Jadi rusak. Iyo. Nyo mambuek rancak hubungan tu payah, mambuek rusak gampang. Tapi memang batua, Van, dikarano ko hari kapuaso, nah. Iyo, harusnyo. Awak paling kapuaso kah? Nah, iyo, kan dakek deh, kan? Iyo. Kapuaso. Berarti awak tu lah mulai awak tu saling memikirkan, ya, memikirkan terutama ibadah. Ya, lalu lanjut rayo, eh. Itu sibuk sih awak mamikian capres ko panjang, Iyo. Ada pakai? Awak seorang entertain. Ya. Puaso berarti awak terhenti untuk mencari pitih. Ya. Ya kan, hiburan ado tu kan. Dah, awak fokus di ibadah. Iyo, wedding-wedding di gedung-gedung di rumah ndak ado lai. Kecuali urang cigik. Ah, iyo. Urang cigik tu bulan puaso baralek tu. Ah, iyo. Tapi awak ndak ado kan. Urang-urang awak ndak ado kan. Iyo, iyo. Pak ado nan baralek bulan puaso berarti tu cigik. Iyo, biaso dah kan di palanta baselo urang tu batuah kan. Iyo, iyo. Atau tutuik, iyo, untuk musiknyo salamo bulan puaso. Ah, hilang lah kesian awak. Oh, iyo. Ah, padang nanti setelah rayo nanti baru dapek baliak, ya. Tapi alhamdulillah kini, Van, yo, Daken atau Pak Ken mulai untuk mangganti suatu nan untuk puaso ko, libur di entertain. Iyo, iyo. Daken bakarajo. Oh, lah. Di suatu perusahaan kargo. Oh, iyo. Logistik. Ah, promo lah kargo Pak Ken, cik. Ah, iyo. Halo, sanak-sanak yang ada di rumah. Yang punya perusahaan, iyo, baik milik orang, milik sendiri, Iyo, deh. Pengiriman barang, ya, gitu, untuk kan? Pengiriman barang boleh melalui saya. Kargo. Ya, kita kargo. Kargo itu kargo domestik dan internasional dan juga general cargo, ya, maksudnya, ya. Ah, anu mau kargo apa, kan? Ah, kargonyo adalah PT Dirga Angkasa Bersama. Dirga Angkasa Bersama. Bersama. Jadi, yang Jalur darat, laut, udara. Darat, laut, udara. Jadi, tigo, ya. Tigo darat, laut, udara. Sistemnyo door to door service. Oh, service. Door, door, dijemput. Door to door. Dijemput. Pintu ke pintu. Door to door itu berarti dijemput ke rumah. Ke rumah, ya. Bisa dijemput. Oh, ya, pelayanan gimana lagi, ya kan? Apalagi pembayarannya belakang bisa. Bisa belakangan. Iyo, gitu. Nan lah maleh caliak bini, dikirim pulang buliah juo dari kantor Pak Ken. Kok iyo belakang? Iya, di belakang. Ah, iya. Tapi tasarah Pak Ken bawa ka ma lu kan, tu ndak lu tahu lah kan. Iya. Yang penting bayar belakangan. Belakangan. Jadi penting, itu suatu jasa yang merupakan suatu, orang tu, yang penting dia tu tentu dulu kan, perusahaan itu dan orang memberikan suatu, apa namanya, untuk nangka pengirim barang gitu. Iya. Selamat. Kita lagi berada di lokasi syuting Tawa Sutra. Taman Mini. Oke, kita turun. Di situ ada Bang Aldi Taher juga. Ada Bang Bopak. Ada Bang Bopak Kastila. Kastila. Oke, sekarang kita berada di lokasi syuting terbaru. Sekarang lagi di lokasi Tawa Sutra. Boleh disebut ini, Bang? Bolehlah, biar pemirsa Indonesia nonton semua Tawa Sutra. Come back again. Ini, gesper ini, gesper di ini nih. Di-shoot, gesper. Shoot, gesper. Gesper itu. Bu. Gesper terbaru. Gesper Tawa Sutra. Ini endorse, Bang. Endorse. Endorse, ya, Bang? Ini pencetnya di sini nih. Dari perusahaan plastik.